Bore da iawn I chi gyd. Gadewch I ni gychwyn ein hoedfa drwy ganu emyn rhif 9. Rhif 9, number 9. Deiwn yn llon at orsedd Dyw, ein ceidwad di-gyfnewid yw. Gwyrth ei drigaredd sydd o hyd ar waith yng nghanol helbyl byd. Fe ddyru Dyw lle caffo ffydd, ar ôl pob croes rhyw drydydd dydd. Daw at dreinied fel o'r blaen, o'i gariad mawr, I dreiglo'r maen. Rhif 9. Wel, fydd ar llyniad y bore yma o'r ail benod o lyfr Genesis. The reading is taken from the second chapter of the book of Genesis, and the reading will be found on page 2 and 3 of the English Bible. Chapter 2, verses, let me have a look, verses 5 to 9 and 15 to 17. Genesis penod 2, 5 I 9 a 15 I 2 ar 15. Yn y dydd y gwnaeth yr arglwydd Dduw ddaear a nefoedd, nid oedd un o blanhigion y maes wedi dod ar y tir, nac un o lysiau'r maes wedi blaguro, am nad oedd yr arglwydd Dduw eto wedi peri I ddilawio'r y ddaear, ac nad oedd ynddo ddyn I drin y tir. Ond yr oedd tarff yn esgyn o'r ddaear, ac yn dyfrhau holl wyneb y tir. Yna, lluniodd yr arglwydd Dduw ddyn o lwch y tir, ac yn adlodd yn ei ffroenau anadleinios, a dath y dyn yn greadur byw. A phlannodd yr arglwydd Dduw ardd yn Eden, tua'r dwyrain, a gosododd yno y dyn yr oedd wedi lunio. A gwnaeth yr arglwydd Dduw I bob coeden ddymunol i'r golwg
a 2 fwyta ohoni, dyfu o'r tir, ac yr oedd pren y bywyd yng nghanol yr ardd, a phren gwybodaeth da a drwg. Cymerodd yr arglwydd Dduw y dyn a'i osod yng ngardd Eden, i'w thrin a'i chadw. Rhoddodd yr arglwydd Dduw orchymyn i'r dyn a dweud, cei fwyta'n rhydd o bob coeden yn yr ardd, ond ni chei fwyta o bren gwybodaeth da a drwg, oherwydd y dydd y bwyteu ohono ef, byddi'n sicr o farw. Amen. Rhif ein hymn nesaf yw 591, hymn number 591. O'r tyred un iachau garedig ysbryd, tydi sy'n esmwythau blinderau bywyd. Trymed yw y groes, dwg ni bob dydd o'n hoes yn nes i'r gwynfyd. 591. Let us quietly pray together, turn together to God in prayer. Gweddill.
dwys distawrwydd dywed air fy niw. Tored y leferydd sanctaidd ar ein cliw. Ein tad nefol, ni'n diolch i ti am y bore newydd hwn, ac am gyfle newydd i dy ddoli di. Ni'n diolch i ti am yr oedfa newydd hon. Am y bore sul newydd hwn ac i ni'n cyhoeddi gyda balchder mae dydd yr arglwydd ydyn. Ac i ni'n dod yn hyd arglwydd i ddoli di yn dad, mab ac ysbryd glân. Oherwydd mae ti a thydi yn unig sydd yn deilwng o'n mawl ni. I ni di canu droion yn y gorffennol arglwydd, y clod y mawl, y parch a'r bri, fo beth i enw'n harglwydd ni. Ond i ni'n dod ynghyd y bore sul newydd hwn arglwydd ac i'r oedfa newydd hon, gyda'r geiriau hynny'n sownd yn ein calonau bob un, ac nid yn unig yn sownd ymhenillion ein hymynau. I ni'n diolch i ti arglwydd am y cyfle hwn o gael ymdywelu gyda fron di. Cyfle i ddod yn rhydd o afel pethau'r byd, yn rhydd o fwrlwm a phrysurdeb y bywyd. Diolch am gyfle arglwydd i ymdywelu yng nghanol prysurdeb y ddinas fawr hon. Ac mae tywelwch wedi mynd yn beth prin iawn yn ein bywydau ni'n diwe. Mae yna gymaint o synau o'n hamgylch ni drwy'r amser, yn ein galw ni ac yn ceisio denu'n sylw ni. Ond diolch am y tywelwch hwn arglwydd. Heavenly Father, we come before you with grateful hearts, acknowledging your goodness and mercy. We thank you for the gift of life. We give you thanks for our families and for our friends and our neighbours and colleagues. We give you thanks for everyone and everything that enriches our lives. We give you thanks for the many blessings, the blessings that you pour into our lives from day to day. We give you thanks, Lord, for your guidance, your protection and provision. Even in times of challenge, you remain our strength and our refuge. And we are grateful for the love, the grace and forgiveness you freely give, and for the hope that sustains us. Help us to live with thankful hearts, to recognize your hand in every moment, and to share your love with those around us. May our lives be a reflection of gratitude, and may we never take your blessings for granted. Arglwydd, mae cymaint o bethau'n llenwi ac yn lloni'n bywydau ni. Ac i ni yn gofyn i ti am dy fyddeiant oherwydd ma'n y duedd yno ni, i gymryd y pethau hynny yn gyniatawl. Diolch am bethau bob dydd, am gartrefi ac yn wyliad, mewn byd le mae gymaint o bobl yn ddigartref ac yn unig heddi. Am waith i'w wneud ac am nerth i'w gyflawni, am gyfeillion a theuluoedd. Ond ein prif ddiolch ni'r bore hwn arglwydd yw am dy fab ein harglwydd Iesu Grist. Am iddo ddod i'n byd ni. Am iddo wenidogeithi ymlith dy bobl di gan deithio, dysgu a iachau a phroffwydo. Am iddo farw droson ni ar Galfaria. Ac am ei atgyfodiad fuddugoliaethus ar fore'r trydydd dydd. Diolchwn i ti, arglwydd. Ac wrth i ni gyfarfod yma'r bore hwn arglwydd yn ein cyfforddusrwydd ac yn ein diogelwch ni ac yn ein rhyddid ni. I ni am gofio am yr heini yn ein byd ni, sydd wedi deffro'r bore hwn, o dan amgylchiadau tra wahanol i ni. Yr heini sydd yn wynebu diwrnod arall mewn ofn ac mewn gofid a phoen. We come before you, Lord, with humble hearts, lifting up the needs of others. Lord, you know the struggles and the fears and the burdens that weigh on those around us.
And we ask that you extend your mercy, grace and healing to every situation. We pray for those who are sick, that your hand of healing would rest upon them. For the lonely, bring comfort and compassion. For the oppressed, bring justice and freedom. For families in turmoil, restore peace and understanding. Lord, guide our leaders with wisdom, strengthen the weary, and provide for the needs of the poor and marginalized. And let your love shine through us as we act as your hands and feet in the world today. Grant us the courage to intercede faithfully, the wisdom to discern your will, and the compassion to serve others selflessly. May your kingdom come and your will be done on earth as it is in heaven. Cofleidi ar byd hwn arglwydd a'ch freichiad ragwyddol di. Teimlad adain dyne dros bawb. Y bobl hynny ni'n nabod nhw. A'r bobl hynny nad yw I henwyn hysbys I ni, ond eto. I ni'n gweld nhw ac yn ymwybodol o'i sefyllfaoedd nhw. I ni'n gweld nhw ar ein sgriniau o ddydd I ddydd. Ac I ni'n teimlo I gofid ac yn teimlo I hangerdd nhw hefyd. Arglwydd helpa ni, nid yn unig I gofio amdanyn nhw mewn gweddi, ond hefyd I ymateb I bob angen mewn ffyrdd ymarferol pan bob cyfleoedd yn dod i'n rhan ni. Arglwydd clyw ein gweddi, a maddau I ni hefyd bob bai a phechod yn derbyn di. Achos yn sicr mae eisiau dy fyddeiant ti arno ni bob un. Maddau'n beie, a helpa ni blygu thywyllus di yn unig, I fod i'n anodd gwneud hynny ar brydiau. Arglwydd clyw ein gweddi, Lord, hear our prayer, ac nid yn unig y weddi gyhoeddus hon, ond bob gweddi y ddawydd glywdi yn ystod oriau yr wythnos newydd hon sydd bellach wedi gwawrio. Gofyn nhw'n hyn yn enw Iesu Grist ein harglwydd a'n gwaredwr, ac I ti o dad nefol y bo'r clod a'r gogoniant yn oes oesoedd. Amen.
Wel, croeso cynnes i aelodau, i gyfeillion ac i ymwelwyr sy'n bresennol ac ar y we yn Hoedfa. A very warm welcome to members, friends and visitors present and on YouTube to our service. A mae'n fraint cael estyn croeso arbennig y bore yma ein gweinidog gwadd, sef y parchedig Betty Wyn James, Caerfyrddin. Mae mwy hafrif o'ch chi'n gyfarwydd â hi, dwi'n siŵr, ond rhag ofon nag ydych chi dyma chydig o'i hanes. Ganed y parchedig Betty Wyn yng Nghlydach Abertawe ac fe'i haddysgwyd yng Ngholeg yn Ysgol Gyfun Ystyfer a Choleg Diwynyddol Aberystwyth. Ac ordeiniwyd hi'r weinidogaeth yn y Tabernacl Bari, ond mae hi ers nifer o flynyddoedd yn weinidog yn awr yng Nghapel y Priordy Caerfyrddin, Eglwys Annibynnol Cana ger Caerfyrddin, Eglwys Presbyteraidd Bancyfelin ac erbyn hyn hefyd yn weinidog ar Gapel Heol Awst, Caerfyrddin a Chapel Elin. Mae hi hefyd yn gynlywydd undeb yr Annibynwyr Cymraeg, yn awdures ac yn yr Eisteddfod Genedlaethol, hi yw'r wraig gyntaf i fod yn arwydd fardd etholedig Gorsedd Cymru. About 2 years ago, our guest minister, the Reverend Betty Wyn James, was honoured by the University of Wales, Trinity St David, with a fellowship in recognition of her contribution as an outstanding community and religious leader. And she's also recently returned from representing the Union of Welsh Independence in the Conference of the World Communion of Reformed Churches in Chiang Mai, Thailand. Yn bennaf, mae hi'n fam i Elin, un o'n diaconiaid ifanc, a'i chwaer Sara. A ni'n ddiolchgar iawn i chi am wneud amser i ddod ato ni bore yma yn eich amserlen brysur ac am eich arweinydd. A ni'n edrych ymlaen i wrando ar eich neges i ni. Bydd e'n gweinidog gwadd hefyd wrth y lliw heno am 6. Diolch yn fawr hefyd i Mike am ei gyfraniad pwysig wrth yr organ. Next Sunday morning, November the 30th, we will have our Advent service with Elin leading the service and Côr Llundain singing to enhance our worship. So please join us. Bydd Canol Addoliad yr Eglwys mewn bythefnos ar Ragfyr y 7th a croeso i bawb. Our chapel Christmas lunch will be held on December the 7th and everyone is welcome. However, as usual, we do need to know as soon as possible and by the latest next Sunday, the numbers. So if you'd like to attend, could you please sign the list in the lobby and we'll bring it downstairs at the end of the service. The cost is £30 a head. Felly cofiwch ddod ag arian parod gyda chi os gwelwch yn dda ar y dydd. Bydd oedfa feran ffurfiol canol wythnos ar ddydd Mercher gyda the a chyfle am sgwrs i ddilyn. Ar nos Sul, Rhagfyr y 40 am 6, cynhelir oedfa 9 Llith a Charol, Capeli Cymraeg Llundain yng Nghanolfan Cymru Llundain, Gray's Inn Road. So that's on Sunday evening, December the 14th at 6 o'clock. The joint Welsh chapels, 9 lessons and carols will be held at the London Welsh Centre. Ar ddydd Sadwrn Rhagfyr y 6, bydd 2 o'n aelodau ifanc, sef Angharad a Ciran, yn priodi yn y capel am 1:00. A maen nhw wedi estyn gwahoddiad caredig i unrhyw un sy'n dymuno i fod yn dystion i'r brodas i ymuno â nhw ar y galeri. Felly bydd rhaid i'r rhai yn ni sy'n eisiau bod yn bresennol yn briodas, bydd eisiau ni fod lan loft erbyn 11:30 ar Ragfyr y 6. Wrth gwrs, bydd y côr y ddwy ochr yma, so bydd eisiau ni fod yn y cefn fyna.
Cofiwch ddod lawr am de a chyfle i gymdeithasu ar ôl yr oedfa. Do come down for tea, coffee and fellowship after the service. Ac yn nawr fe ddawn nhw amgylch i dderbyn eich rhoddion. Diolch yn fawr. Wel, gai ddiolch yn fawr iawn i chi gyd am y gwahoddiad a'r croeso cynnes yma i Eglwys Gymraeg Canol Llundain y bore yma. Mae'n hyc yn ystod y dydd hefyd. Mae'n hyfryd iawn cael bod yma gyda chi. Diolch yn fawr iawn i chi. Bore da, Miriam. Siwr dwi ti? Edrych mlaen i gael cwtch wedyn. Hyfryd eich gweld chi gyd. Diolch yn fawr iawn i chi. Paratoi'r ffordd y dwi, wrth gwrs, mae yna un llawer pwysicach na fi yn arwain y gwasanaeth yma dydd Sul nesaf. Felly, wi jyst yn twymo lan ar gyfer y pregethwr mowr dydd Sul nesaf. 119 yw rhifen hemi nesaf ni. Dyw'n darpar o hyd a draed dynol ryw. Yw'n cysur i gyd a'n cymorth i fyw. Pan sychoff yn honau cysuron y llawr. Ei heddwch fel afon a lifa bob awr. Hymn number 119. Cysur i
Wy'n cofio troi'r microphone dra hyn. The last time I preached here, and when I listened back, I sang a solo through the service, so I make sure I'm not doing that this time. Ni wedi cael digon o law, ond ni so ni moyn mwy. Wel, mae'n hyfryd cael bod yma gyda chi heddi. Diolch yn fawr iawn am y croeso. It's so nice to be here with you today. Amongst the many books that adorn the shelves in my study at home is a book by the late Dr. John Davies, which was firstly published in Welsh and then translated into English. Teitl y gyfrol yw Can lle I ymweld â nhw cyn marw. Ydych chi deitl yn dyfe? The book title is 100 Places to Visit Before You Die. Fe enillodd y gyfrol hon lyfr y flwyddyn rai blynyddoedd yn ôl. O Sir Fôn I Sir Fynwy, o Sir Benfro I Sir Flint. Mae John Davies, mi roedd wedi teithio'n ledled Cymru ar ein rhan ni, ac oedd wedi dethol 100 o lefydd y dylen ni ymweld â nhw yn ei gyfrol Cymru, y can lle i'w gweld cyn marw. With colour photographs by Marian Delyth, it includes some of the well-known tourist spots in Wales, such as the Botanic Gardens, St Fagans, Port Meirion, and a few places significant in history of Wales, such as Merthyr Tydfil, Aberfan, Cardiff Castle, and also some places that were more unfamiliar and possibly more unexpected. Mae'r gyfrol hon yn sicr wedi annog, mae wedi annog fi, dy beth I, a'r darllenwyr eraill mae'n siŵr gen I godi pac a theithio Cymru ben Baladr I ymweld, wel, nid ar can lle I gyd, ond rhai ohonyn nhw ty beth. Y can lle i'w gweld cyn marw. Na chi deitl yn dweud? Nawr yw'r sawl ohono ni sy'n treulio lot o amser yng nghwmni pobl sydd yn mynd trwy profedigaethau. Fe fydd ein dda gen I, pe bai John Davies wedi gweld yn dda I ddewis geiriau gwahanol na'r geiriau cyn marw. Beth am y can lle I ymweld â nhw mewn oes, neu mewn bywyd, neu tra bod ni'n fyw, neu rhywbeth tebyg. 100 places to visit before you die. But I'm not going to talk about mortality for the rest of this service this morning, you'll be glad to hear. But rather about places to visit in life. Places which, in my view, it is very important for us to visit during our lifetime. Pided neb a phoeni fy mod I mynd I sôn am 100 o lefydd yn ystod y myfyrdod hwn, neu byddwn ni ma tan flwyddyn nesaf. Achos nid llefydd ar fap yw'r llefydd wi am I nhw ymweld â nhw'r bore yma. Ond llefydd a ddylai fod yn ein calonau ni fel Cristnogion. Llefydd y dylsyn ni fod yn ymweld â nhw'n go amal yn ystod ei bywyd. Y lle cyntaf ni'n mynd I ymweld ag e bore yma yw gardd. Yr ail le yw tre, a'r trydydd lle yw bryn. I'd like to invite you to join me this morning to visit 3 places, not noted in John Davies's book. They're not even on a map, but 3 places that should be in our hearts as Christians, 3 places that we should visit regularly. The first one is a garden, the second one is a town, and the third place is a hill. Yr ardd yn gyntaf felly, the garden. Falle bod chi'n un o'r bobl ma sydd yn hoffi ymweld â gerddi cyhoeddus. Mae yna nifer o'r rheini yn yr ardal lle dwi'n byw yng Nghaerfyrddin a Dyffryn Tywi, sydd yn denu miloedd ar filoedd o ymwelwyr bob blwyddyn. Mae'r gerddi botanig gyda ni. National Botanic Gardens of Wales, mae hwnnw gyda ni dafliad carreg o tini, mae Aberglasni gyda ni, Dynefwr gyda ni. Wel, mae yna ardd arall a hoffwn ni ein bod ni gyd yn ymweld â hi'r bore yma. Fe hoffwn ni ein bod ni'n ymweld â'r ardd ble dechreuodd dyn I rawd. Yr ardd ble dechreuodd dyn I yrfa. A honno'n ardd o blaniad Duw ei hun, a phopeth oedd yn byw yn yr ardd yn ddymunol i'r golwg. Enw'r ardd, wrth gwrs, yw Gardd Eden. We are invited this morning to visit the Garden of Eden, and indeed we should visit this garden more often in order to be reminded of what happened in that garden.
in order for us to be reminded that it was God's intention for humankind to tend to the garden in accordance with his purpose. But mankind acted foolishly and followed the selfish desires of its own heart. A'r canlyniad fe welwyd ac fe welir o hyd heddi, mi eri lle bu myrtwydd ac anial lle bu garedd. Sdim ryfedd bod Williams Pantycelyn wedi torri mas I ganu yn Eden cofiaf hynny byth. Bendithion collais rif y gwyth, syrthiodd fy nghoron wyw. Paradise Lost yw un stori ddynoliaeth heddi. Paradise Lost is the story of mankind. The word paradise is a Persian word meaning a garden enclosed by a wall. Ac I ni wedi colli golwg ar baradwys yn dyn ni. Paradise Lost yw I yn ein hanes ni heddi. Ac I ni gyd yn gwybod yn ddigon da, nad ar gyfer byd fel hwn yn ganwyd ni, rhyw fyd creulon, rhyw fyd hunanol. Ac un o'n dyheuadau dyfnaf ni yw am weld adferiad paradwys. And the only way to restore that paradise is by cleansing our world, by clearing the weeds that are choking the life within this garden, this worldwide garden, this earth. Chwyn ein casinebau a'n camweddau ni. Chwyn ein hamheuon a'n hanobaeth ni. Chwyn ein trais a'n gormes a'n rhyfeloedd. Clirio'r chwyn sy'n tagu bywyd and plant the seeds of love and hope in their place. A hynny nid yn unig mwyn ein hunain, ond ar gyfer ein plant ni, ar gyfer Miriam a Tonos sydd yn addoli yma, a phlant ein phlant ni, ar gyfer cyfoedion y genhedlaeth nesaf, ac ar gyfer y fori a phob y fori. Yes, we need to visit the garden and be reminded of how irresponsible we have been in that garden, and of the need to restore that paradise. Yr ail le hoffwn ni bod ni'n ymweld â hir bore yma yw tref. We move from the garden to our next visit, which is a town. Wrth edrych ar yr rhestr o gant o lefydd yng Nghymru mae'r diweddar John Davies wedi dewis, mae'n ambell I le sy'n creu perin I feddwl, wel ie, sa I di bod fyna riod. Mae'n ambell I le hefyd sydd yn neud I ni feddwl, wel, pam bod eisiau mynd fyna de? Beth sy'n mor special am y llefydd hynny? Wel, fe fydd ein taith ni'r bore yma'n mynd â ni dref digon cyffredin. Dim byd special yn perthyn i'r dre o gwbl. Tref y fydde'n peri bobl yr hen fyd I ofyn hefyd, wel, beth sy'n mor arbennig amdani. Enw'r dref yw Bethlehem. The name of the town is Bethlehem. Nothing special about the town at all. Joseph and Mary went up from the town of Nazareth in Judea to Bethlehem to be registered. And of course they went to Bethlehem because he, Joseph, belonged to the house and family of David. And that was the only reason for going to Bethlehem. The meaning of the word Bethlehem is the house of bread. Ti bara. Dyna beth yw Bethlehem. Bread is quite an ordinary thing. Something that we take for granted as being on our tables from day to day. Fyddwn ni'n gyfarwydd ac am weld a Bethlehem unwaith y flwyddyn yn byddwn ni, adeg yn Addoliad. Ond ydy yn weld ar lle unwaith y flwyddyn, ddyw e ddim yn ddigon mewn gwirionedd. Na, doedd dim byd special am Bethlehem tan I Iesu I gael I eni yno. There was nothing special about Bethlehem until Jesus was born there. Jesus made Bethlehem a special place. Nid Bethlehem roddodd arbenigedd I Grist, ond Crist roddodd arbenigrwydd I Bethlehem. Christ put Bethlehem on the map. Faint ohono ni bydde di clywed am Bethlehem ond I bai bod Crist wedi cael I eni yno.
Faint ohono ni wedi clywed am Bant y Celyn o'n i bai bod William Williams yn dod o'na? Faint ohono ni wedi clywed am Dolwar Fach o'n i bai bod Ann Griffiths yn dod o'na? Faint ohono ni wedi clywed am Glydach Cwm Tawe o'n i bai bod rhai ohono ni'n dod o fanna hefyd? Pwy wedi clywed? Jesus Christ turned the house of bread into a sacred place. In the house of bread, Bethlehem, the bread of life, came into the world. And we need to visit Bethlehem more often to remind ourselves of the astonishing fact that God came close to us in his Son Jesus. Indeed, God became one of us in his Son. Bod Duw yn Dduw'r Emmanuel, yn Dduw sydd gyda ni, yn Dduw sydd yn agos ato ni, yn Dduw sydd ar ein hwchor ni, ac yn Dduw sydd troso ni. Yn Dduw sy'n gwmni ni ar daith bywyd, yn llawenhau yn ein llwyddiant, yn cydymdeimlo ac yn thystau, ac yn ein codi ni, ac yn ein cynnal ni, ac yn ei harwen ni, pan bod stormydd bywyd yn tyranu yn ein herbyn ni. Yn weld a Bethlehem. Mae'n siŵr gen i bod ambell i fan y mae sôn amdano yng nghyfrol John Davies na fydd yn apelio ato ni o gwbl. Mae'n ambell i le, mae gwell gyda ni beidio munud yn oes fod yn onest â chi. Mae'r diweddar John Davies yn sôn i gyfrol am drefi a phentrefi, am erddi cyhoeddus a thai bonedd, ond mae e hefyd yn ein hannog ni i ddringo ambell i fynydd. Mynydd Paris, foel dryfan, yn ogystal ac yn weld ac ambell i fryn, y garn goch, y nyffryn ceidrych, y nyffryn tywi. Well, we will also do some climbing on our final visit this morning. Not a mountain, you'll be glad to know, but a hill. And it is possible, perhaps some of us would prefer not to visit this hill, because it's not with any beautiful views that we associate this hill, but with cruelty and with hatred. The hill which we are going to climb this morning is Golgotha. Lle'r benglog yw ystyr Golgotha. Ac os edrychwch chi ar lun, falle bod chi wedi bod ar rai o chi, os edrychwch chi ar lun o Golgotha, craig yw e, mae e'n ymdebygu i fryn, i benglog yn wir. Ac un peth sy'n sicr, nig e bryn gwirlas yw e fel un o'n hymwynwyr ni'n awgrymu. Daffo parch i'r mynydd hwnnw, y mae'n emyn ardderchog. Nid bryn i'r amanteiddio ynglyn ag yw bryn Golgotha. Rubbish dinas Jerusalem o Golgotha. Jesus was crucified on a hill outside the town, according to the story. Golgotha was a dreadful place. It was there that the people of Jerusalem would go and dump their rubbish. That's why it was outside the walls of the town. Bydd e neb yn dympo rubbish y tu fewn i furiau drech, wel bydden nhw. Oedd e'n le ffiedd, oedd e'n le drewllyd. Ond dyna ni. Rhywbeth ffiedd. Oedd y croesoelio ond fe. As a result, we don't like visiting Calvary. We don't like visiting Golgotha. We'd rather keep it over there. We don't like thinking about it. And as with so many small, pleasant and beautiful places that we can visit and reflect upon, who would want to think about a dreadful hill and a completely dead body hanging on a cross on that hill? Well, as Christians, we have no right not to visit Calvary. Sim hawl gyda ni Gristnogion i beidio ac yn weld y Golgotha. Yn weld ar bryn hwnnw mewn gweddi am y fyrdod. Yn weld ar bryn hwnnw trwy gyfrwng emyn. Yn weld ar bryn hwnnw pan oeddwn ni'n dod at ein gilydd i rannu'r bara'r gwyn. Wrth ein gorchymu ni i rannu'r bara'r gwyn, gwnewch hyn cof amdanodd mae Iesu'n dweud, hynny yw trowch eich golygon tuag at Galfaria. I Galfaria tro fy wyneb, medde Dyfed. Ymweld â Chalfaria mewn meddwl ac ysbryd a gweld o'r newydd yr ing a'r boen.
A'r bicell fain a'r goron ddrain. Cofio am Golgotha. Cofio am y gwawd a dioddefodd Cris droson ni. Mae Ifio'n wyno, mae fe'n dweud yn wych iawn. Cofir am y croesbren hwnnw. Lle cuddiwyd wyneb Duw. A dyma i chi gwpled. Mae'n odi dogrwydd mewn symlrwydd ymell waith yn dosau. Lle gorffennodd Iesu farw, lle dechreuais unau fyw. Dwed o hyd pa mor ddrud iddo ef oedd cadw'r fyd. I am sure that the late Dr. John Davies, his book has awakened a desire in many people to visit some of the places mentioned in his book. And that we do so while we're alive and before we die. Well, there is another book, a volume that has outlived the ages, a volume that has bridged the generations and has been an inspiration to millions upon millions on the journey of life. And that volume is the Bible. Y cryd hwn lle gorwedd y gair. A chyda chymorth y gair, ac arweiniad yr ysbryd glân i ni'n cael ein harwen i ymweld o'r newydd gobeithio. A'r mannau hynny sydd mor allweddol yn ein datblygiad ysbrydol ni fel Cristnogion. Camu'r ardd, gar y ddeden a sylweddoli'r angen am adfer y beradwys aeth ar goll trwy anifuddod dyn. Teithio i Fethlem, yng nghwmni'r bugeiliad a'r doethion fel byddwn ni'n gwneud nawr dros dymor yr adfent, a rhyfeddu o'r newydd at gariad Duw, a mylygwyd yn y baban Iesu, a throedio'r daith boeni sy'n Galfaria, a gweld o'r newydd, pa mor ddrud iddo ef oedd cadw'r byd. Cant o lefydd i ymweld â nhw cyn marw. Gadewch i ni wneud hi yn 103. Mwyn i enw. Amen. Our final hymn this morning is number 264, 234. Helaetha derfynaid y deyrnas a galwd y bobl ynghyd. Datguddiad y heiddiad anfeidrol i'r eiddot i achawdwr y byd. Cwyb anghrisg a rwygau deyrnas, o brysied a deied yr awr, disgynnau Jerusalem newydd i lonni trigolion y llawr. 264.
Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân a fyddo gyda ni oll. Amen.